Iyâ, mon ghi' anyar cocok kabbhi, Ka', sapora, cè' kondhâng ghunong, mon ghi' mantan anyar, cè' mangkè kento mambu nangka. Kan èngghi? Èngghi napa èngghi? Èngghi, cè' mon ghi' anyar, gunung tinggi kulalui, bola, bola. Sungai Musi kuseberangi, kan sanèka mon ghi' anyar. Èngghi, lagu nèka, Bu, Ibu. Mon ca'èpon lagu dhâri Ketapang, mantan anyar jhâ' tanya'aghi, senneng bân bhunga èkabbhiyâghi. Lagu ghi' lagu. Jâgâ ghi-paghi. Obu ngecek. Mending sè lagu makè lagu laèn lagu nèka. Mon mantan laju jhâ' padhâ'aghi. Senneng bân bhunga pon jhârâng mangghi. Lagghu ghi' lagghu jâgâ dhi-budhi. Sè lakè' ngamok ta' nemmo kok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa. Alladzi ahalla lana an-nikaha wa harrama as-sifah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin al-Mustafa wa ala alihi wa ashabihi min ahli tuqa wal wafa. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil aziz, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Shadaqallahul azim. Amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla wa asatidatunal kurama. Abdhina sè molja Hadratus Syekh Hadratul Mukarram Kiai Haji Agus Salim Khosyan. Bâ' salèrana bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bhâdhân kaulâ ta'zimi. Abdhina sè molja Kiai Haji Sanusi Ahmad. Abdhina sè molja Kiai Haji Ahmad Maulid Qori. Abdhina sè molja Kiai Haji Syamsul Arifin. Tor jhughân ta' kalèp abdhina sè molja Kiai Haji Abdullah Mu'in selaku ketua rombongan dhâri mantan lakè' sè dhâri Labâng, bân sadhâjâ kiai, sadhâjâ ghuru, para alim, para ulama sè ampon hadir. Nyo'on sapora, bhâdhân kaulâ ta' bisa nyebbhut satu per satu karena sabâgiyân bhâdhân kaulâ ta' onèng bâ' asmaèpon. Namun, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut secara rinci, sedikit pun ta' mengurangi ta'zim dan hormat bhâdhân kaulâ dâ' ajunan. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Jajaran tokoh masyarakat, para sepuh pinisepuh, secara istimewa pemangku desa Lèr Ghunong beserta jajaran aparatur desa, Sohibul Farah was Surur, ajunan Bapak Bunali beserta jajaran majelis keluarga, sè kasempatan mangkèn abâdâ'aghi salameddhân perkawinan antara Ustadzah Dewi Wahyuni kalabân raka tercintaèpon Al Ustadz Abdullah Haris. Dan sadhâjâ hadirin hadirat muslimin dan ibu-ibu muslimat yang hadir, baik sadhâjâ rombongan sè dhâri labâng otabâ sadhâjâ penyambut dhâri mantan binè'. Bâ' sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bhâdhân kaulâ yakin ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Jam'iyah Sholawat Al-Afkar. Dan sadhâjâ hadirin, ngèrèng sadhâjâ sè hadir amojhi bân asokkor ka Allah. È kasempadhân mangkèn kaulâ bân ajunan bi' Allah ètakdir alèngghi è ka'dinto tempat, dâlem kabâdâ'ân sehat, dâlem kabâdâ'ân alako ta'at, sè tojjhuwânnaèpon tadâ' laèn kèng nyombhângnga du'a barokah dâ' ka mantan sè kaduwâ. Samoghâ'â acara sa'at mangkèn ka'dinto dhâddhiyâ lan-jhâlânna kèngèng ridho Allah. Amin, Allahumma. Shalawat bân salam ngèrèng atorraghi dâ' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi sè jhughân molaè ghellâ' kalabân dipimpin Jam'iyah Sholawat Al-Afkar, kaulâ bân ajunan ngatorraghi shalawat songkem dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Kalabân pangarep, kalabân shalawat ka'dinto, kaulâ bân ajunan tamaso' golongan sè èsyafaati bi' Ghustè Kanjeng Nabi, "Yauma la yanfa'u malun wala banuna illa man atallaha biqalbin salim." Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmolja'aghi Allah, terkait masalah perkawinan, Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu è dâlem Al-Qur'an, "Ya ayyuhalladzina amanu, inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum." Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, inna min azwajikum, saongghuna dhâri raji-rajina sampèyan, dhâri raka-rakana sampèyan, binè lakèna sampèyan, wa auladikum, bân pottra-pottrana sampèyan, aduwwan lakum, bisa saja dhâddhi mosona sampèyan. Fahdharuhum, tè-ngatè sampèyan ka raji, urusan binè tè-ngatè, urusan lakè tè-ngatè, urusan ana' tè-ngatè. Biyasana mon abahas mantan, nèka pastè sè èbahas, pastè urusan senneng, urusan lebur. Sakèng dhâri lebur rembhuk sampè' dhâddhi, kaulâ ta' ètemmo jhâ' bun-lebun bârâ'. Bukan ya, ada lagi. Kaulâ lebur ka mantan lagi ya. Jhâ' makè kaulâ lebur kèya ka mantan lagi. Mon matè la mantan sanèka lebur napa ta' lebur? Senneng napa ta' senneng? Napa-napa polè sè bujang ta' lebur ngatè la mantan. Kaulâ sè andi' binè ngatè la mantan. Haram terro abinè apa polè? Apa sè abilang kabit kok ngatè itu. Lah, kebanyakan kalau berbicara mantan pasti urusan senneng, urusan bhunga ini. Mangkèn kaulâ hadirin, bânnè coma akandhâ masalah sennengnga mantan, tapè akandhâ bahwa di balik sisi kebahagiaan mantan, ka'dinto bâdâ parkara sè kodhu èngastètèyaghi bi' kaulâ ajunan. Mon masalah sennengnga, ta' apa, ta' osa. Sadhâjâ onèng senneng, senneng. Bân du'aaghi mantan-mantan sè bâdâ Allah. Dhâddhiyâ keluarga sè senneng dhunnya bân akhèrat. Amin. Sa'idun fid dunya wa sa'idun fil akhirah. Amin. Lanjut ayat nèka, Ibu, Allah paghi' èbâli'i polè. "Innama amwalukum wa auladukum fitnah, wa annallaha indahu ajrun azim." Dhunnya-dhunnyana sampèyan bân pottra-pottrana sampèyan fitnah. Napa fitnah nèka? Cobaan, ujian dhâri Ghustè. Tello' nèka sè biyasa kaulâ bân ajunan èuji. Tello' nèka sè masenneng, hadirin. Bân tello' ka'dinto, to kadhâng adhâddhiyâghi kaulâ bân ajunan calaka. Tello' ka'dinto sè adhâddhiyâghi kaulâ bân ajunan bhâjjhrâ. Kèng tello' nèka jhughân bisa adhâddhiyâghi kaulâ bân sampèyan calaka. Napa? Lakè otabâ binè, ana' otabâ dhunnya. Tello' nèka. Ghuru bi' sampèyan mon senneng pas tello' nèka sebab. Ruwet. Tello' iyâ nèka. Yâ, tèngkana adâ' ènga' ruwet, Ka'. Ruwet kabbhi, napa-napa nèka, karo ghulâ bân sampèyan rèng biyasa, ta' ruwet, ajâ presiden bhâi ruwet. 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 Presiden bhâi ruwet. Kèng sè tello' nèka mon kadhung takalèro, hadirin. Bânnè coma urusan ruwet, tapè bisa adhâddhiyâghi maso' dâ' ka narakana Allah Subhanahu. Ah, sè partama. Masalah lakè, masalah binè, mantap. Sambi bâreng aghi, ghi. Hoi. Yâ, oke, Kak. Cè' mangkèn ghulâ nèka untuk mantan, Kak. Mon sè bâbâ nèka sapora karna pemain lama sadhâjâ, ghi. Ghulâ bân sampèyan mangkèn kèng ngempong ka acarana mangkana para jârèya kèyaè, nah. Mon la aurusan bân mantan pagghun kala, napa-napa polè bânnè kèyaè, pas ghi' nè'-kènè'. Jhâ' ghulâ lèbât è kantong buka foto. Eh, aslina nè'-kènè', eh, kok. Adila. Iyâ, mon pas padâ bân rèya, raja sè dibârâ, ya apa, Bu? Para jârèya kèyaè nè' mon urusan bân mantan kala. La kèyaè, sala kèyaè rajâ ghi' lempo kan rajâ dukan itu. Kèng mon tar ka pangajiân mantan ka. Napa-napa polè bânnè kèyaè nga' ghulâ wah nè'-kènè'. Nèka ta' sè èkatoju'i mantan, sè èkatoju'i mantan, ghi. Nèka ta' cokop 10 juta kuat nèka. Sè èkatoju'i mantan. Mon sè èkatoju'i ghulâ kan ngènjhâ ghi' ka matè, mon ghulâ nèka. Hah? Iyâ, jârèya. Iyâ, jârèya mangkana ghi' ngampong ka mana? Nèka ta' polè. Iyâ. Wah, kok satu ada apa? Oh. Coba mati dia, Bu, betul, ya. Tambah satu iki, Bu, apa dia, Bu? Sapa aku tadi? Tadi ngaten orang ya di larangan. Ora iba, itu mas makmum ya. Nyelekek, nyelekek, ah, ini kakak. Nah, jadi ngeper itu. Apa doang ya? Jangan, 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 cek nangis, nah, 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 nah. Eh, mbak, mau dari bang dia. Ya. Kan semua boleh, itu sudah datang di sini. Allahumma sholli ala Muhammad. Bang. Sini, Kak, mantan. Ya, mantan dulu. Jadi, ya, bahas ta' nyaman nih, bahas ibu di boy. Oke. Bahas dengan mantan dulu, bahas dengan mantan dulu, mak dia mau satu ke acara nih, Kak. Di sini, Kak, mantan. Kang, oi. Dia zakat mantan. Abdi kan, Bang. Alhamdulillah. Sudah ini kalau. Orèng kabin nèka Lè' Abdullah Haris sareng Lè' Dewi Wahyuni, ngghi. Kaulâ mon èlmo tao nèng, tao nèng èlmo kaulâ. Tapè è dâlem perkawinan nèka, meskipun kaulâ ta' onèng èlmo, tapè kaulâ sè akabin ghâlluwân bi' sampèyan, ngghi. Ngghi, kaulâ taon 2015 sè akabin. Dhâddhi kan mangkèn ollè 7 taon, ta' seddhi ajâ abinè polè, la. Ya, alhamdulillah. Orèng akabin nèka Lè' Abdullah Haris sareng Lè' Dwi Wahyuni. Apa? Cucu Dewi. Mari kita lihat dulu. Sè èkoca'aghi kaluwarga, sè èkoca'aghi kaluwarga sakinah, mawaddah, warahmah. Nèka bânnè keluarga sè tadâ' masalah. Panyakèt nèka bâgiyân mantan-mantan laju. Adâ' mantan nèka sè ta' andi' masalah, adâ' mantan nèka sè lo' atokar, adâ' mantan ka'dinto sè ta' andi' karowadhân. Sadhâjâ rèng akaluwarga nèka pastè andi' rowet, andi' masalah, lakè binè nèka pastè bâdâ tokar, pastè. Kèng mon sampèyan dhâri mangkèn la siap menghadapi sadhâjâ permasalahan, insyaallah ghu-lagghu kan mangkèn bermasalah ta' katerjâ, sehingga bisa ètarèma kalabân tegghâ atè, lapang dâdâ. Mon èsoro jhâ' atokar lakè binè, ka'dimma bâdâ rèng keluarga ta' atokar? Bener? Ghulâ sering ngabâlâ setiap acara pengajian. Mon lakè binè nèka terro ta' atokar, sarat kasèttong. Sè lakè buwi, sè binè buwi. Nèka lo' ta' atokar nèka. Nèka lo'. Apa bedanya? Mungkin ta' padâ buwi lo' bisa. Paham, Lè' Abdullah, ghi? Jadi gini. Apa-napa mè' bâdâ masalah è dâlem keluarga rumah tangga ka'dinto? Karena rèng lakè bân rèng binè ka'dinto bhârâng ta' padâ kèng èpapolong. Dhâddhi parlo istilah cok-nyocokaghi. Mon nyarè sè cocok, makè sampè' kiamat tadâ' rèng lakè binè sè cocok, Ka'. Iyâ, mon ghi' anyar cocok kabbhi, Ka'. Sapora cè' kondhâng ghunong, mon ghi' mantan anyar cè' mangkè kento mambu nangka. Kan ghi? Ghi, ghi? Ghi cè' mon ghi' anyar, gunung tinggi kulalui, bola, bola. Sungai Musi kuseberangi, kan sè ghi' anyar. Ghi lagu nèka, Bu, Ibu. Mon ca'èpon lagu dhâri Ketapang, mantan anyar jhâ' tanya'aghi, senneng bân bhunga èkabbhiyaghi, lagghu ghi' lagghu. Jhâgâ ghi-paghi, obu ngecek. Mending sè lagghu makè lagu laèn lagu nèka. Mon mantan laju jhâ' padâ'aghi, senneng bân bhunga pon jhârâng mangghi. Lagghu ghi' lagghu jhâgâ dhi-budhi. Sè lakè ngamok ta' nemmo kok. Laèn. Dhâddhi mantan nèka mon nyarè sè cocok, adâ' orèng lakè binè cocok, sè bâdâ kèng ècok cocok ka. Adâ'. Ompama akabin sampèyan ta' cocok bân lakèna, Bu, atellak sampèyan bân lakèna, alakè polè. Mon cocok polè, tatta'an koko bân ghulâ. Mon ghi' èman, Bu. La pas kabin sè disarè kabbhi, la pas ghini, ta' kèra cocok, hadirin. Adâ' rèng lakè binè nèka cocok, sè bâdâ kèng ècok cocok, ka. Makana ghulâ sering ngabâlâ. Jimat rèng kabin nèka tello', makana Mas Abdullah Haris, sampèyan nyarè kertas potè, marèna ghi, sabâ' ka bâng-labângnga kamar sampèyan, bi' sampèyan tolès tello' huruf. Tello' huruf nèka jimat rèng lakè binè, mon sampèyan tempona pegghel, bâca jimat nèka, insyaallah dhâddhi tambâ. Napa jimat rèng kabin sè tello' huruf? Nyarè kertas, sabâ' ka bâng-labâng, tolès huruf jim, kaf, jim, jhâ' bâri' fathah. Jakaja. Buka keren nih, kecil, Mas. Tinggi, Mas. Aduh, boleh, Kak. Jimat rèng keluarga nèka ta' osa pintar ka dukon, ta' dâ' emma'. Kalau kèng jim ka jim nèka ta' adâ' polè. Aduh, mon ta' èjâ-kajâ makè Kholil Yasin, bâlâmbâ' sè kalabân binè nèka. Èngghi napa èngghi? Mè' ta' atokar lakè binè. Kèjhâ' rèng lakè' sala, rèng binè sala. Èsoro jhâ' sala, jhâ' rèng lakè' manossa, sè binè manossa. Lah, mon manossa ca'èpon Kanjeng Nabi, "Al-insan mahallul khata'." Manossa kennengnganna sala. Bânnè ampo sala manossa, kennengnganna sala. Orèng adhep ka engko' videona adhep ka korsèna. Mè' lo' tako' sè, Bang. Ca'na ka sè, kebudhu bânnè karo kato. Mon kèyaè ongghu rowa ceramah, ajhubâ'ân surban. Kan na'-kana' kènè' buru. Mon ghulâ pidato, Bu, na'-kana' kènè' aghâjâ' biyasa. Jadi na'-kana' ghulâ nyebbu kancana polana nè'-kènè' kèya. Kan lagi buru. Celleng, dong, ma' kènè'-kènè' mon bulu towa, ya. Ada ibu, anu. Sapa ngalak tadi? Coba mulai kabeh, coba, coba. Sekarang mulai kabeh. Nyari sepeda terakhir lagi. Allahumma sholli ala Muhammad. Mè' atokar rèng lakè binè, sè lakè sala, sè binè sala. Ta' osa kadhâng nyala'aghi pas kè sala, nèka. Sè lakè ta' osa nyala'aghi rèng binè, rèng binè jhâ' ghâmpang nyala'aghi orèng la. Arapa? Pastè padâ sala. Adâ' rèng ta' sala. Jhâ' Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Al-insan mahallul khata' wan nisyan." Manossa kennengnganna sala, kennengnganna loppa. Mon nyama'a manossa, pastè sala. Mon nyama'a manossa, pastè loppa. Manossa nèka. Mangkana Mas Abdullah, dâlâghi, mon ghu'-lagghu' rajina sampèyan ollè 4 bulân pas ampo sala, pabhunga sampèyan. Ollè 3 bulân, pas kalèro. Ollè 4 bulân, ampo sala, pabhunga. Alhamdulillah, ampo sala tang binè, berarti tang binè orèng, dâ' iyâ. Mon pas èkabin ollè sataon ta' toman sala, 2 taon ta' toman kalèro, dhukonnaghi rè' teppa' ap-sap-ap sè èkabin. Mon nyama'a manossa pon sala, hadirin, tadâ' è ta' sala, nèka. Ngghi. Adâ', mon ghi' anyama'a manossa pastè kalèro, mon ghi' nyama'a manossa pastè sala. Tadâ', Pak Dewi Wahyuni, mon lakèna sampèyan ampo kalèro, ampo sala, pabhunga, alhamdulillah, tang lakè orèng berarti. Mon pas èkabin lè 2 taon bâto ta' kalèro, tèggu nèka, teppa' ka gendruwo sè lakè nèka. Dhâddhi mon nyama'a manossa pagghun sala, adâ' orèng nèka sè ta' sala. Karna sè lakè sala, sè binè sala, mangka è dâlem kalowarga ka'dinto, ca'èpon Ibnu Abbas, sè kodhu èpakadâ' ka'dinto sèpat sabbhâr. Napa sabbhâr? Yâ ghellâ' rowa, ejjin, ekka. Yâ kajâ. Èngghi ka bâgiyân mantan mertua, yâ. Kita boleh atokar lagi, Bu. Yâ, mana dia tokar, itu demak, adil. Sapa sè ngala' poroban lakèna sampèyan? Itu aja. Bân polè tokar nèka penting, Bu. Tokar nèka untuk mantan nèka ca'èpon faidana rajâ. Mon mantan anyar nèka, Bu, 20 voltasena nèka. Kan èngghi? Èngghi. Mon mantan anyar nèka ca'èpon Kèyaè Mekkasan bâdâ bi' lampu, Pak. Mon lampu nèka ta' osa ècobbhâ'aghi, kan dhâggi' sè kabellâ bengkang bâ' odi. Lampu, ampon, pon sekali. Aduh, mereka, aduh. Yang kan lampu. Lampu, lampu nèka, lampu nèka. Lampu nèka kan mereka ècobbhâ'aghi, Pak, ngghi. Kèng mon mantan laju, mon mantan laju, la sengka', la cermet, la tobuk. Ngghi. Ketika cermet, sengka', tobuk bâdâ masalah, pas atokar. Kapan marè atokar, kita pas anyar polè. Bener, Bu? Sè lakè pas ta' molè, pas kèra-kèra, "Duh, ngakan dimma kaka', iyâ, iyâ." Kaka' polè, padahal bâri' ngoca' mangkacong. Kaka'. Sè lakè molè ka bungkona kèra-kèra, padâ ghi' Pak Roman, sè nyapa ngoca' apa dâ' adâ'. Mon mantan anyar, sè nyapa adâ' sè binè' ta' tao, wajar. Mantan anyar. Andi' ana' lèma' marè atokar, sè nyapa ta' tao. Kadhâddhiyân terro nemmo marghâ sè nyapa, sè lakè' tèyapè nyarè senter. Kadhâddhiyânna ghuko sè nyarè senter, senter sambi èsenterraghi. Dinna senter oleh ta' masih dinna, iyâ. Kan sè binè' sè tegghu gini kena matane. Apa karbo? Apa? Pon marè atokar nèko bânnè karo disarkone, Bu. Setrum masa ta' boleh, Pak. Wah, ngaji namanya. Jadi kan mikir, "Minta lemah kacang juga." Niki ibu ki kok ini kan kesabar. Sama dia juga tidak oke, bila sini kacang ke laut, kita itu ke laut kacang boleh. Jadi kita juga kacang boleh. Ada kita kereta kantor dulu. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Dari sini, Kak. Sini, Kak, mantap. Jadi, jangan tidur. Mantan nèka sadhâjâ andi' masalah. Ghi? Sadhâjâ keluarga nèka pastè bâdâ masalah, pastè bâdâ ruwet, pastè bâdâ sompek. Cuman, saya ingin menyampaikan satu hadis baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ghustè Kanjeng Nabi toman adhâbu, yang hadis ini diriwayatkan oleh Imam Muslim. Napa ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi? "La yafruk mu'minun mu'minatan in kariha minha khuluqa radiya minha akhar." Jhâ' sampè' rèng lakè' nèka ajhâuwi rèng binè', bâji' ka rèng binè', sabhâligghâ rèng binè' ajhâuwi rèng lakè', bâji' ka rèng lakè'. "In kariha minha khuluqa radiya minha akhar." Mon bâdâ sèpat sè ta' èkasennengngè dâri binèna sampèyan, coba tèngalè pastè bâdâ sèpat laèn sè èkacocoki sampèyan. Maksod dâ' remma, mon rèng binè' tempona sala, jhâ' coma tèngalè salana, tapè bhândhing kalabân bhâghussa. Jelas? Mon rèng lakè' sala, mantan binè' lakè' sampèyan kalèro. Bi' Lè' Dèwi Wahyuni, ghi, jhâ' coma tèngalè kalèrona, tapè tèmbhâng kalabân bhendherra. Mon ètèmbhâng ta' kèra bânnya'an sala, tapè ghun bânnya'an bhâghussa. Ngghi. Ca'èpon orèng dâri ghunong, jhâ' sampè' ghârâ-ghârâ ojhân saarè, nèmor sataon èpaleddhuk. Jhâ' sampè' ghârâ-ghârâ kasala'an sèttong, kabhâghusân nya'-bânnya' pas tadâ' arghâna. 2 taon atana'aghi, 2 taon ngomba'aghi kalambhi, 2 taon asapowan roma, 2 taon arabât. Ghârâ-ghârâ sakalèyan ngoca' alabân pas èsantap ta' ollè. Nèka berarti ta' nèmbhâng. Ngghi. Salana kan coma sèttong, bhâghussa kan 2 taon. Masa ghârâ-ghârâ sèttong kasala'an kabhâghusân 2 taon pas tadâ' arghâna sama sakalè? Jelas? Maka dhâbuna Nabi, "La yafruk mu'minun mu'minatan in kariha minha khuluqa radiya minha akhar." Mon bâdâ sèttong sèpat sè ta' èkasennengngè, coba sarè, pastè bâdâ sèpat laèn sè èkacocoghi, sè èkaleburi. Mon ètèmbhâng, ta' kèra bânnya'an kalèrona rèng binè', pagghun bânnya'an bhendherra. Paham, Lè'? Ghârâ-ghârâ rèng binè', rèng lakè', kalambhi èbukka' kotor, èangghuy temmo bersè, bhender? Sampèyan kalowar molè ka roma temmo nasè' nassa' ghârâ-ghârâ rèng binè', bhender? Sampèyan ka compo' roma temmo bâdâ sasapowan, bhender? Kalambhi bersè ghârâ-ghârâ rèng binè', atana' ngakan langsung siap ghârâ-ghârâ rèng binè', ghârâ-ghârâ rèng binè' roma bâdâ sasapowan, ghârâ-ghârâ rèng binè' ana' bâdâ salabit, ghârâ-ghârâ rèng binè' jâgâ nemmo kopi, abâli' nemmo donat. Apa sih? Ya, nemmo apa deh? Nemmo jeruk lah. Oh, jelas. Jadi ketika salah, hadirin, to'è jhâ' tèngalè salah. Ghulâ sering acarèta nèka. Ghulâ sering acarèta. Dhimèn bâdâ sèttong sahabat, asmana Abi Dzarrin Al-Ghifari. Abi Dzarrin Al-Ghifari ka'dinto andi' binè'. Binèna Abi Dzarrin nèka ghâmpang ghighir, sakejjhâ' ghighir, sakejjhâ' ghighir. Mon èbâlâi bi' Abi Dzarrin, ta' ètoro'. Dhâddhi binè' ahli duka nèka. Tadi dia boleh. Dhâddhi orèng binè' ahli duka nèka molaè zamanna sahabat nèka ampon bâdâ, ngghi. Abi Dzarrin molang ka sè binè', ta' ètoro', Ka'. Bânnè karo lambâ' mangkèn-mangkèn, Ka'. Orèng lakè' nèka asllina sè bisa tegas mon ka tatangghâ. Mon ka binèna malarat sè tegas. Bhender? Mon sè ngobâlâ è mangkaman. Rèng lakè' nèka la pakerrèng, pategasin, la palanjhâng somodda. Mon parlo pèssèna padâ dhâddhi pat nyamo' dâ, yâ, ènter. Kèng mon ègheddhâng bi' sè binè' sakalèyan, kerja macem-macem. Ghulâ sè èjhâlâ pidato nèka mon kalèr ghunong. Mon è compo' ngèdingngaghi pidato. Mon è kanto ghulâ, qala Allahu Ta'ala, qala Nabi, iyâ. Kèng mon ka roma lo' bisa kalowar, qala Allahu Ta'ala. Kapan? Qala Allahu Ta'ala, nyabit, jâ' apa Nabi nenneng, yâ. Lo' salah. Dhâddhi Abi Dzar Al-Ghifari nèka andi' rajâ, rajâna ahli duka. Abi Dzar mèkkèr sanèka. Ghâllu tang binè ghighir mon bi' engko' èbâlâi, ta' èdhi, ta' èdhut. Ghâjhi bi' engko' èkabâlâ'â ka Sayyidina Umar, ma' lè bi' Sayyidina Umar sè èghighiri. Mon Sayyidina Umar sè ghighir, pastè atoro'. Karna ka Sayyidina Umar nèka bânnè coma orèng, sètan nèka tako'. "Inna syaitana la yasluku maslaka Umar." Sètan nèka ta' kèra ajhâlân è sèttong jhâlân, mon jhâlân nèka èlèbâdhi Sayyidina Umar. Sampè' bi' ulama, nyamana Umarul Faruq nèka èsabâ' è bâng-labângnga roma. Sampèyan mon tadâ' sè dâ' kèyaè tèngghu. È bâng-labângnga kèyaè nèka bâdâ bâcaan Umarul Faruq. Sèra Umarul Faruq nèka asmana Sayyidina Umar. Karna mon labâng nèka èberri' bâcaan Umarul Faruq, sètan ta' kèra maso' è bâng-labâng nèka. Labâng sè bâdâ bâcaan Umarul Faruq ta' kèra èmaso'è sètan. Dhâddhi mon bâdâ labâng ta' bâdâ bâcaan Umarul Faruq, sètan ta' kèra maso' è bâng-labâng nèka. Lèbât jendela. Iyâ kan, mon jendela kan rang-rang èbukka. Mon labâng kan 24 jam èbukka kok. Dhâddhi, ca'èpon Sayyidina Abi Dzar, kabâlâ ka Sayyidina Umar. Ka Sayyidina Umar nèka sètan tako' apa napa tang binè. Tang binè ma' èghighiri bi' Sayyidina Umar, nyaman, tako' tang binè ma' ta' toman alabânan polè. Berangkat Abi Dzar dâ' ka dâlemma Sayyidina Umar. Coba ka dâlemma Sayyidina Umar, tok-tok-tokan, "Assalamualaikum," ta' lem èkalowar. Èdhing-kèdhingngaghi è dâlem dâlemma Sayyidina Umar. Sayyidina Umar tempona èghighiri binèna. Abi Dzar entar ka Sayyidina Umar, kèng mènta tolong polana binè ghighir tok. Polana Sayyidina Umar kerrèng tegas, ternyata è dâlemma Sayyidina Umar tempona èghighiri binèna kèya. Abi Dzar ini kan nyoto. Sampon èjâwâb bi' sahabat, Pak Imam. Ketika Sayyidina Umar, paham di mana? Kaji bella. "Bala ya Amirul Mukminin." Parlo apa? Mènta tolong rèng kana binè ghulâ ghighir tok, mon èbâlâi ghulâ ta' bisa. Dhâddhi tang ghulâ polana sampèyan nèka sètan bhâreng tako' mènta tolong, binè ghulâ ghighirraghi. Terros, kèra-kèra burung sè mènta tolong. Arapa? Sampèyan èghighiri binèna, bâdâ ta' alabân binè. Berarti kan bagi sampèyan padâ bân ghulâ. Akhèrra ca'èpon Sayyidina Umar, pas jâwâb sanèka, "Ya Aba Dzarrin, hiya qad waladat auladi." Tang binè, jhâ', sè ngejjhennaghi tang ana'. Tang binè sè ngandung tang ana' 9 bulân. Tang binè sè nyosowè tang ana' 2 taon. Tang binè sè asapowan. Tang binè sè atana'. Tang binè sè abâ-kombâ. Tang binè sè arengkessan. Mangkana, kasala'anna tang binè coma sèttong, alabân ka engko', ghighir ka engko'. Masa' kabhâghusânna tang binè sè nya'-bânnya' bi' engko' èpaèlanga ghârâ-ghârâ rèng binè alabân sakalèyan. Lagi ngadâ' buah, buah. Dari buah dâgghi' aèng keluar. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi, ca'èpon Sayyidina Umar, "Dina Abi Dzarrin, rèng binè' mon karo ahliya kandhâ' ahli ngoca', torot jhâ' sampè' ghighiri." Karna orèng binè' kèya bânnya'an kabhâghusânna ètèmbhâng kajhubâ'na. Rèng binè' kèya alako sèyang malem è roma jhâ' tadâ' ambuna. Molaè jâgâna tèdung sampè' tèdung polè alako. È dimma sè arabât ana', è dimma sè arabât lakè. Sehingga ketika bâdâ sèttong kasala'an jhâ' sampè' adhedhi kalabân kasar, tapè kodhu bâdâi kalabân alos. Ya, Sayyidina Umar yang terkenal tegas, yang terkenal keras. Tapè Sayyidina Umar mon ka lakèna ta' toman andi' dhâbuwân kasar, karna bi' Sayyidina Umar ètèmbhâng bahwa rèng binè' antara bhâghus bân jhubâ'ân, ta' kèra bânnya'an jhubâ'ân, pagghun bânnya'an bhâghus. Jelas, mantan, Lè'? Oi. Paham, ghi? Sabhâligghâ mantan binè', mon ghu-lagghu Lè' Abdullah sè sala, sè kalèro, maka jhâ' tèngalè sala nètto', bhâdhi kalabân bhâghussa. Rèng lakè' bhunten la karo ta' abâ-kombâ, rèng lakè' ta' ngandung, rèng lakè' ta' alembi', rèng lakè' bhunten ta' nyosowè. Kèng rèng lakè' dhimèn rèng binè' nyabâ tarowaghi. Bhender ta' bhender, ta'? Rèng lakè' alako nèka jhâ' mon rèng Madhurâ ngangghuy èlmona kocèng. Bângal matè tako' kalowarga matè. Rèng lakè' nèka bânnya' alako dâ' ka Malaysia, dâpa' ka Malaysia ghâgghâr è lantai 10. Molaè majâdhâ ka ghunong. Bhender napa tadâ'? Alako tèngghi dâ' pangkantinan, è ghâri tana, molaè jâna-jâna ka ghunong. Bhender napa tadâ'? Majâng ka tasè' takellem paraona, mayyidda ta' molaè karo molaè nyaman ta' kanto. Demi sèra. Sè binè' tako' ta' ngakan, sè binè' tako' ta' padâ bân binè' tatangghâ, sè binè' tako' ta' ngangghuy, sè binè' tako' todus apolong bân orèng, rèng lakè' nyabâ ètarowaghi, Ka'. Bhender? Mangkat ghi' lagghu molaè lem-malem, ta' to panas, ta' to ojhân, tengngana dâgâ bungko', ghârighi' dâgâ dhâddhi pol-pol kabbhi. Ta' tao sè masih ketek lemah jârâ kabbhi. Kadhâng sara, ko mara ghâlâ sèra, mara ghâlâ sampèyan, Bu. Kan ghi. Ta' nèka. Rèng binè' nèka kan nèka. Rèng binè' nèka makè ghighir, ghighir ta' ambu. Coba bisa nang ta' ambu ada. Wis, ambu sè ghighir, yo. Tar ka toko emas, bai. Mon ta' adu, ya. Ta' yakin, ya. Ghighir, bung, bung, sampèyan. Wis, ambu, ambu, ambu. Yo, makè ta' ka toko emas, sampèyan ngalah. Abu, arao pas adu, pas salènan. Mayu, ya. Ghighir, kucing, Kak. Coba ka toko emas, sampèyan ngalah, tanya lagi. Ini nak, Lè'. Iyâ, bhender, Kak. Mayu molè. Sè ngajhâk mellè emmas sapa? Sè ngajhâk entar ka tokona emmas. Hati-hati sè nèka, Kak. Mon ta' 3 minggu ta' èberri', ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, mon la padâ patang tèmbhâk, hadirin, Lakè binè padâ patang tèmbhâk, insyaallah. Mantan sè karo dhâddhi mantan sè bhunga, dhâddhi mantan sè bhâjjhrâ, dhâri dhunnya kantos ka akhèrat. Amin, Allahumma. Pramèla ka'dinto, dhâddhi abâli ka tubuh sè èadâ', binè lakè ka'dinto, bânnya' dhi orèng èbahas coma urusan senneng, coma urusan bhâjjhrâ. Tapè sènga' ca'èpon Allah, "Inna min azwajikum wa auladikum fitnah." "Inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum." Sènga' tè-ngatè, kaulâ bân ajunan bân tatangghâ makè atokara rang-rangrang. Kaulâ bân sampèyan bân tatangghâ makè sala anèka rangrang. Kèng mon lakè bân binè sering sala, sering kalèro. Sehingga mon ta' ngangghuy èlmo è dâlem kaluwarga, bisa dhâddhi bânnè lan-jhâlân maso' sowarghâ, tapè bisa dhâddhi lan-jhâlân maso' naraka Allah. Mandhâr kaulâ sadhâjâ sè hadir kasempadhân mangkèn èpasalamet sareng ajunan Allah. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Du'aaghi mantan sè kaduwâ mandhâr bi' Allah èpadhâddhiyâ rèng lakè' sè lakè' ongghuwân, rajulun mudhakkarun, sè bisa mimpin rajina dâ' ka lan-jhâlânna Allah, dâ' ka syari'atta Allah, bân èpanyèmpang dâri ma'siyatta Allah. Amin, Allahumma. Sè binè' torè du'aaghi mandhâr dhâddhiyâ imra'atun mu'annasatun, rèng binè' sè binè' ongghu, sè siap èbimbing, siap èjhudhu bi' sè lakè', sareng èjhudhu dâ' ka lan-jhâlânna Allah. Amin, Allahumma. Bân torè du'aaghi mantan sè kaduwâ mandhâr bi' Allah dhuli èparèngè keturunan. Amin. Karna ana' nèka mon ca'èpon orèng Lèr Ghunong, talèna rèng lakè binè'. È Lèr Ghunong nèka kalambâ' mon bâdâ rèng lakè binè', ghi' lo' andi' ana', pas sè lakè' ka Sorbhâjâ, sè binè' èsabâ' è Madhurâ, mon bi' orèng towa ta' èbâghi. Coba, coba, coba. Aku ghi' lo' andi' ana'. Kan ghi. Kèng mon andi' ana' makè sèttong, sè lakè' ka Malaysia ayo kat mangkat. Kèng mon ghi' ta' andi' ana', ta' ollè dina'aghi, ghi' ta' sekken. Mangkana orèng towa lambâ' mesen. Ya, ya, maso' kabhi. Maso' kabhi. Du'aaghi, Lè' Dewi Wahyuni mandhâr dhuliyâ andi' keturunan. Amin. Lè' Wahyuni mandhâr bânnya' pottrana. Bân taon mandhâr rembi'. Amin, Bu. Bân rembi' mandhâr kembhâr. Oh, iyâ. Insyaallah lèma kalè bhâi makala tarbiyu. Bâdâ napa sè penting lahir ghâmpang arapa, Bu? Ta' rèng mangkèn orèng tako' rèng binè', mon rambâ' tèngghu rèng towa tanya'aghi, "Bârâmpa ana', Mbah?" "Duwâ'." "Duwâ' apa, Mbah?" "Duwâ' lusin." Padahal lambâ' nèka adâ' dokter, adâ' obat pendorong, adâ' operasi sesar. Dukon, tèngghu taon dulu. Jadi, ta' rèng bân taon sè lambâ' adâ' apa, Bu? HP tadâ', TV tadâ', lampu ta' maso', sepeda ta' andi'. Marè bâjâ Isya, kan petteng kèlè bâdâ, apa bâdâ sè kalabân? Pon lambâ', mungkin sè bâdâ HP. Napa polè bâdâ Piala Dunia, Pak, itu kan semalam mungkin. Kan ghi. Kan bâdâ apa-apa. Yâ, bi' lo' tako'. Mangkèn ka bâdâ sabârâng. Tako'. Bâdâ dokter, bâdâ bidan, bâdâ sesar, bâdâ obat pendorong, buka èddhung, buka duwâ', buka tello', buka empa', lambâ' èbuka dhibi'. Ayo, ya, ya, ya. Bâdâ ku macam gini satu kita, ya. Kali ini bukan macam gini. Allahumma sholli ala Muhammad. Ta' napa makè andi' bân taon sè penting lahir ghâmpang. Amin. Lahir ghâmpang lahir, ya. Amin. Bân lahir bânnya' pottrana. Amin. Mon pas sampèyan andi' ana' 15, sampèyan, bu, mulai 15, ta' osa ajhem, ya, ajhem kanto. Sambi mon acara tugas sanare molè, ya. Jeruk ya kare nang. Kan ya lagi-lagi nggak menambu kacang, ya. Aduh, haram jadi ketupat. Alhamdulillah, kok. Kita enggak mau dapat banyak. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dan semoga sè kaduwâ Allah èparèngè rezeki sè ghâmpang tur barokah. Manabi ca'èpon ghellâ', binè ana' dhunnya nèka bisa dhâddhi calaka', mandhâr sè kaduwâ nèka, lakè bân binèna padâ dhâddhi jhâlân maso' sowarghâ. Amin. Èparèngè pottra bi' Allah, pottrana dhâddhi bâdân jhâlân salamet è akhèrat. Amin. Bân èparèngè dhunnya mandhâr dhunnya dhâddhi jhâlân ibadah dâ' ka Allah, semma' dâ' ka Allah. Dhâddhi jhâlân salamet è akhèrat. Amin. Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, ghulâ ta' pantes malanjhâng pembahasanna, karena ka'dinto sè hadir bânnè coma sekitar Lor Gunung, bânnè sè bânnè Labâng, èngghi. Nèka mon pas sampè' abit dhâggi', ya aslina ghulâ makè apidato sampè' kodhung sampèyan ta' kèra molè. Lah, pas apidato kodhung kan ta' kèra jâgâ. Kan todus sè ngèntèng berkat dhibi', aduh. Lah, pas apidato sampè' kodhung, padun neng-neng sampèyan. Kèng ta' kodhung kona ghulâ èpèsowè sampèyan. Tolong mobil cè' lanjhâng. Arapa, Kak? Billahi jhâ' ngarè' engko'. Itu pokoknya kayak saya kumpulin kini sekarang itu bisa os. Saya sekejap. Hah? Tolong. Ayo. Sing ta' korang janda. Ayo, Lè', ayo, ayo, ayo. Sing modâ, mon sing towa jhâ' ngisem. Mon sing umur 50 ta' èdhi, ya, aku juga. Ya, nomor direktur, mana? Nah, jadi kaca sebenarnya kita Al-Quran itu kan. Ayo, bener, ayo, bener. Allahumma sholli ala Muhammad. Itu. Bisa jadi jauh, Bu, bisa jadi labet lagi. Mon sè semma' lagi, bisa jadi labet nèka preman dengan nèka ta' dâpa' mon sajjhâm. Ngghi. Korang, korang. Oh, contohnya. Dipaham, Lè', Lè', paham mantan di. Jadi, begitu ada pas siap, kan binè manossa pasti bânnya' sala mati betul. Pas siap dari makan orang si binè. Si binè kan gratis, kan laki orang pasti bânnya' kalèro. Mon dhâddhi adâ' siap, enga' napa saos masalah sè lagi kèng mon atè lebbi lega. Ta' kèra dhâddhi masalah. Kèng makènè-kènè masalah mon ètarèma kalabân atè sempit, bakal dhâddhi musibah buat sampèyan. Ngghi. Jelas, menerima. Pon, selanjutnya, bisa ke depan. Lah, tutup. Biasanya cocok ghulâ tokang buka ngettok. Pengajian, Bu. Tukang kain apa, nak? Tukang buka pun pakai harus maksudnya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم ألف بين العروسين. اللهم ألف بين أستاذ عبد الله حارس وزوجته أستاذة ديوي وحيوني. اللهم ألف بينهما كما ألفت بين سيدنا آدم وحواء، وألف بينهما كما ألفت بين سيدنا إبراهيم وسارة، وألف بينهما كما ألفت بين سيدنا يوسف وزليخا، وألف بينهما كما ألفت بين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وخديجة الكبرى، وألف بينهما كما ألفت بين سيدنا علي كرم الله وجهه وفاطمة الزهراء، وارزقهما أولادا مباركين، وارزقهما أولادا صالحين، وارزقهما رزقا حلالا واسعا مباركا كثيرا بغير تعب ولا مشقة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا وجميع الحاضرين من أهل التقى والعفاف والغنى والموت ودين الإسلام والإيمان وأهل العلم والخير، ولا تجعلنا جميع الحاضرين من أهل الشر وأهل الضير، إنك على كل شيء قدير. وارحمنا جميع الحاضرين، فإن لم ترحمنا ومن يرحمنا غيرك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد، والحمد لله رب العالمين. صلى الله ربنا أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى Alhamdulillahi rabbil alamin. Manabi bâdâ bhender asli fadl dâri Allah, manabi bâdâ sala asli embhâr dâri keinginan bân kebutuhan pribadi, nyo'on sapora. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Bila ada kaca pecah, jangan disimpan di lemari besi. Bila ada kata-kata yang salah, jangan dilaporkan sama Pak Polisi. Buah durian, buah kedondong, cukup sekian dong. Akhiran, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.